Mazra sabuni abno tüino sung tini bolong berelai mani panda songsaka tangi himbale sung gobangma talromino samung khlalai tongmani aboni yagulo tini paithak sung samungno pairimani yagulo sung tini srapsa berainyani jora makha jottono tini kurukuthum khlaiui chini jotto mazra sabni oto kini bo je tongnai rok samung khlainai rok paisokjak ar ni bisingo malai rokano chini mazra sabni ajagani chini o film ni chini oto kini hero bai nung tam saram sari tini o bolongo paisokpai o bolongo phai belekena khakchang kha and not nugin mano alu chilrai alo chilrai engkai cost rok do nangkha sagadi lama belekena hamya but first time I bono maza aram na hambai no phai bere phai o jaga mudang kamu omo madop mandai madop hunja gobo so norok phai norok naithotok naila isuk naithotok belanya naithotok no tang himbala yang bai hapung hatai bai gadaljak ar bisingo pathor beset tuima tuisa soklaijak tai norok nugunya tongna tui kuchung khlai lai thang tongmani tangkha mia horo wati wai kisa kalangmani bagi tui kisa rumujak gamani yagulo sung malai rwana chini mazra sabni o jagani hirini hayakma naikibai nung tini bolong kutungma o sokwaimani tai blaija cost no mankana khada khatung kataro tongthaka kisa saikhnari gari joto nongkha mane tob tongthaka khaba khatungka cost bo mankha haisile kolom tiko gya is kai yango tei malai renai chini team ni tai o mazra sabani director bai bono kokya singane bolongo nung tini nini toke snammani paimani yaglo tubkha nung abono tui tam sanani musu kun sagne kriani nung kaisa buino jagarong ni tui kaisa kunu kok kesarna rok do musu phai bere phai dita onek tongthago okay aboni yango nugui tongkhana tok rok sramlai tongo okay yango jotono video rok tisalaijak tai sung mamui songlai tonglaio gudok rok sramnani bagai jotono manai rok ready khlaijak puila sung maino ma songlaio tangi himbole mai hingkangkai kwchangmani yagulo sung chawi bo gothogo hingkai muya khaito sung jora khusurjakni bagai boini phaini kwrung rok haike muya kaham mamuliya haipeno hatalni muya da hin obono sung phai tublakha hambai hingkai jotono norok bo o jagao visit khlaibaidi tai naithotok khlaiui norok o jagani view rokno nugnai mangpili tisai tlang thangpaidi o jagarok norok yang tolarok nahari nuhukana yang bai hapung kesar tui khlai tui laisiui tongo watui rok wawi tui tori hikai sung kharnani jaga sikrui hambai